Kedamtang Chiti niphai 27 arni, Durmi arni kangsam porphai 6 apor malom Bokajan CCI ATM adung Asiam Jatiabadi Yuva Chhatra Parishad asaihem along AJYCP pen KSA chelangsi pherangke amei kangni. Samelangso Police Station angkang kedo Rong Ar-e ME School thanbang kangbodet aphan kiri amen pen labangso school along Karbi language thanbang Kania Tokbi pen achor Mariam Rongpipi atum aphan Dokmoka Police Station atum police station along an hangsi karju patertok asai dengponlo. Bangso ahut adai kave Mariam Rongpipi aphan Dokmoka OC abang marat mareng aphan ketheng asonsi aning hangtik areng ahu kepaso kelangno dak ajok AJYCP pen KSA atum sotdak pen pinrempon. যি মহিলাগৰাকীক নিৰ্মম প্ৰহাৰ কৰিলে, যি হাৰাশাস্তি কৰিলে, এইটো কিন্তু চিন্তনীয় বিষয়। মনেশ্বৰ কলিতা নিৰুদ্দেশ হৈছে বা মিচিং হৈছে, সেইটো এটা আমাৰ বাবে দুখৰ বিষয়। তেখেতকো উদ্ধাৰ কৰিব লাগে, কিন্তু উদ্ধাৰৰ নামত, তদন্তৰ নামত কিছুমান নিৰ্দোষী মানুহক যদি কোনো এভিডেন্স নোহোৱা কাৰণে এনেকৈ শাৰীৰিক অত্যাচাৰ কৰাটো কিন্তু আমি মৰ্মাহত হৈছোঁ। সেইকাৰণে বাইদেউগৰাকীক যি অত্যাচাৰ কৰিলে, সেই অত্যাচাৰৰ ন্যায় পাবই লাগিব, ন্যায় দিবই লাগিব। প্ৰশাসনে, কাৰ্বি আংলং প্ৰশাসনে ন্যায় দিব লাগিব। আৰু থানাখনৰ যিকেইজন বিষয়া বা আমি গম পোৱা মতে, নীলমণি মালাকৰ যিজন ভাৰপ্ৰাপ্ত বিষয়া, তেখেতকো যদি কি ভিত্তিত তেখেতে থানাখনৰ পৰিচালনা কৰে, কি ভিত্তিত এনেকুৱা হ'বলৈ পালে, তেখেতকো তদন্ত আওতালৈ আমি আনিবলৈ দাবী কৰিছোঁ আৰু তেখেতক ছাছপেনশ্যন কৰিবলৈ আমি যুৱ ছাত্ৰ পৰিষদে দাবী জনাইছোঁ। Mariam Rongpipi thangta kekoi karbok meme ason avepin pensi lapuson aning hang an areng ahu kepaso lata inut so-arlo aphansi sopinso OC amat ketheng kechok abangke aron kali. Lapen anparta latum henlo pu kekhoi thap athai avepin pensi lapuson aduk kanghoi ke law and order aron damtedetlo. Lasi aduk kanghoi abangphu OC aphan aron ateng pen kangsai padora asai pen ingthanpet nangji pusi AJYCP Karbi Anglong aro amaiphu Jitu Phukon lapen KSA Bokajan District Committee amaiphu Francis Ingti, chunbang Chinghon Hanse atum pen pherangke amei along pangdakpon. Samson Teron KSA aro pen dak Bokajan District Committee pen itum press meet kedo abangke lapulo je 30 arni Langlokso along, Kania Tokbi LP School along teacher abang hem cheliledet pen, kiri chonpro asonsi kadokave tame chinilo. Laso along pen 21 arni abang police atum mate saikhi atum abang, raikom saikhi atum abang, ladak thana evidence avepin pen ladak, Pinkhat Rongpi arong staff mar aphan abang, ya, police atum abang twenty kangnang pen staff ketheng abang abang, no labang. Ladak, saikhi, ahem along la osomar atum police atum dokok pen tame la inut tar ketheng atum, mate Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.